สวัสดีครับปึ๊บมาชุดนี้นะครับจัดมาแล้วสวัสดีทุกท่าน4 1 3 2มาปุ๊บก็เน็ตแดงซะแล้วให้มันได้อย่างนี้ดิวะให้มันได้แบบนี้ดิวะขึ้นสตรีมเน็ตแดงอีกแล้วฝนตกทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีโอ้โหจบจัดเอโต้ชันโอ้โหโอเคเขียวยังโอเคครับเขียวสักทีมาหวัดดีใหม่สักรอบเฮ้ยโอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยเมื่อกี้เน็ตแดงไปนี่ชุดนี้เลยนะครับนำทับมาแล้วโค้ดของอินเตอร์มิลานบูทความอึดเพิ่มไปอีก1มานะครับ4 1 3 2พรุ่งนี้นี่ได้เสริมแน่ได้เสริมปีเตอร์เช็คครับตัวเก่าเหลือ62วันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวใหม่มาอย่างน้อยนี่คะแนนใน100แน่นอนนะโอเวอร์แรงกิ้งเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ดีก็103ไปเลยถ้าดีนี่103ไปเลยจะเป็นพระคุณมากๆนะครับแต่ไฮไลท์วันนี้ลุมมินิเก้เหลือ38วันแหละนะครับตัวใหม่ยังไม่มาให้เปิดสักทีนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณนนนี่ซิตี้ด้วยสวัสดีคุณวีรชัยครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากที่ทักทายกัน วันนี้ขึ้นไวสักนิดนึงนี่เลยชุดนี้นะครับสำรองนี่ไปแอบเปิดมานะไปแอบเปิดเวียดมานะคือโอ้โหโคตรเกลือแพ็คนี้โคตรเกลือครับได้เวียดมาตัวเดียวที่เหลือไม่เอาแล้วนะครับผมไม่อยากได้โซโบสไลน์นะแต่ออกเวียดนะคือแบบโหเจ็บจี๊ดเลยแพ็คเนี้ยแพ็คโชว์ไทม์เนี่ยก็เหลือทองไว้จัดเวล่าพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้นี่น่าจะเหมาเลยพวกวีเอล่านะครับเวียดโคตรเก่งใช่เหรอเนาะชัยกรแต่พี่อัพเองนะเนี่ยไม่ได้อัพแบบอัพออโต้นะนี่อัพเองนะแบบสายไว้เล่นแบบแทงบอลอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะอัพแบบนี้ว่ะเทียบเวียดล่างเขียวเห็นแล้วแหละอาริซอนแต่ก็แบบพยายามแบบไม่คิดอะไรเยอะไง คนละเรื่องอ่ะตัวนี้กับตัวเขียวคนละเรื่องอ่ะนี่นะอัพแบบนี้นะ4 8 5 8 12นะนี่อัพเองนะไม่ได้ออโต้นะเนี่ยก็ประมาณเนี้ยทรงให้มันเฉลี่ยหลายด้านหน่อยเพราะว่าจะจับไปเล่นด้านขวาไงให้สวัสดีครับเหมือนมูเซล่าหรอเกินไปเปล่าสวัสดีครับขอบคุณไลค์ด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อเจแปนโน1อ่ะเกินนะเจแปนโน1ก็ได้ครับเจแปนโน1ก็ได้เดี๋ยวพาไปดูว่าเจ็บไปเท่าไหร่บอกเลยว่าเจ็บไปเยอะ นี่แพ็คโชว์ไทม์เนี่ย89อ่ะเหลือ89เท่าไหร่91จ้ะ61อ่ะ61เปิดอ่ะ61เปิดได้เวียดมาตัวเดียวอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิคือผมก็แบบท้อแล้วก็แบบไม่เอาแล้ว Thailand yes Thailand สวัสดีครับสวัสดีไอโต้ด้วยสวัสดีโลแกนครับผมอารมณ์เหมือนเล่นเมสซี่ที่วิ่งเร็วอ่ะแต่ผมไม่ได้อัพให้มันเร็วดิผมอัพมัน90เองดีครับสวัสดีคุณฟลุกด้วยสวัสดีครับ3กลางนะพี่มูเซล่าจูดเวียดอนาคตเลยเกินมองข้ามเทนได้ไงมองข้ามเทนได้ยังไงนี่นะแต่ก็ผมก็ไม่เปิดต่อว่ะผมว่าไม่เอาก็ได้เฮ้ยโคตรเจ็บจี๊ดเลยว่ะดีครับสวัสดีครับแล้วก็แพ็คแพ็คนี้ผมก็ไปหยอดไว้นะไม่ออกอีกสวัสดีน็อตด้วยไปหยอดไป13เปิดนะครับไม่ออกอีกขอบคุณแชร์ด้วยนะครับคือเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยดวงผมนี้ที่จริงนี่มีเกือบ20,000ทองนะเนี่ยเอาไปเปิดทิ้งหมดนะครับเอาไปเปิดทิ้งหมดตัวดีๆไม่รอไม่เปิดดีครับสวัสดีคุณเสียชัยสุ่มให้ดูหน่อยครับตำนานสุ่มไปแล้วครับแบบไม่อยากได้เหมือนกัน
รอเวลาใช่คุณโจผมนี่รอเวลาแล้วคือผมไปเผลอใจหมดอ่ะคือมีทองเกือบ20,000ไปเปิดทิ้งเล่นหมดอ่ะที่จริงแบบรอเวลาแบบสบายๆเลยมาขอบคุณไลค์ด้วยครับไปกดแรงหน่อย นี่ดีสองเนี่ยเก็บแรงจริงนะเก็บแรงจริงนะยังไม่แพ้ใครนะ3 เกมแล้วมาขอใช้สมาธิหน่อยดิเว้ยเฮ้ยพรุ่งนี้นี่เสริมหมดนะปีเตอร์เช็คอะไรนะจิเบโตซิวากองกลางแบบกองกลางสวยๆเลยอันเคอร์แมนแล้วก็เวียร่าตัวชนนะครับเดอะเรโทรเยอร์ขอบคุณไลค์ด้วยครับขอบคุณครับพี่ลองรี105ครับจะมาจริงวะถ้ามาก็จัดไปฮะถ้ามาองลีก็เรียบร้อยอะบอกเลยให้เลยโอ้ย4 ขีดองลีนี่คือแบบจบจัดต้องจัดฟัวสนอนแล้วเหมาพรุ่งนี้ไม่น่าจะว่างนะโชว์เทพไปดูหน่อยไม่เทพเท่าไหร่นะโอ้โหเจอดี4,400แพ้แกเกมนี้แรงอันดับ4,400จบอีกแกโอ้โหแล้วเกมแรกก็เดือดซะแล้วอ่ะโอ้ my god โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นลูกเพโอ้โหพี่ก็เอาเกินโอ้โหกะแม่ผมเกิดเลยไงเกมแรกเนี่ยโอ้โหจูดมาน้องไปเลยเร็วสุดในเกมอ่ะองลีนะช่วงนี้ตุนทองตลอดเลยนะครับเอ้ยสวัสดีเบียร์มีเกือบ 20,000 น้องอย่าพูดดีกว่าตอนแรกมีทองเกือบ 20,000 น้องเบียร์ตอนแรกมีเกือบ 20,000 เบียร์เนี่ยโมหายไปแล้วหายไปเหลือ10,000 แล้วมาเจอแรงเดือดอยู่นะเนี่ยอันดับ 4,000 ว่ะไปแต่เรากลัวที่ไหนแต่โอ้โหเรากลัวที่ไหนเนี่ยมาเลยรันนิ่งซะด้วยนี่การตูดโดนเนี่ยเสมอนี่แต้มเดียวคุมแล้วเอ้ยโดนเฮ้ยโอ้โหเซฟผมกุ้งหลังไม่เก่งพี่มีแบบพี่ไม่ได้หลอกเก็บไว้พี่บอกนะขอบคุณไลค์ด้วยครับมาเจออันดับ 4,000 นะเนี่ย first corner แล้วก็ 1-0 ไหม first corner England can counter promptly here โอ้โหจะพลิกใจเย็นครับเรียบร้อยพี่โหดเกินเล้ง 4,000 นะโหดเกินอันดับ 4,000 อ่ะโอ้โหเดี๋ยวเล่นด้วยสมัครซัพพอร์ตได้แล้วคุณน้ำโอ้ Well, that has certainly made things interesting. มา Rummenigge. เอ้ยโอ้โหไม่ใช่งางนะ Some terrific running on the ball แต่ there. เกมนี้ไม่เป็นไรถ้าแพ้ประสบการณ์อยู่ไปเก็บประสบการณ์หน่อยเว้ย James. Good spot. He's seen the run. ลูกเดียวเอง Mbappe has it in a wide position.Oh, that was vital. A lot of space here, a real opportunity. Face to face with the keeper. แล้วก็ 1-1 ไปดิมาเอาเว้ยตีเสมอเว้ยซัมเมอร์ล่างม่วงอยู่ไหมไม่เคยเจอนะยังไม่เจอจะมีเมื่อก่อนเคยใช้ตัวทีมชาติเนี่ยหลุดอุ้ยAs simple as you like, the outcome utterly inevitable. Well, it's pretty damning on the part of that defense. He's had a shot. พี่ก็เดือดเกินโอ้โห Now the breakaway. Now who's going to be first to this? Rummenigge. He's got the shot. โอ้โหลุมพี่เดือดเกินอ่ะ Goal, Milan. โอ้โหมุมกล้องอะไรมุมกล้องอันที่3ครับโอ้โห
ไอ้ดูนี่ไม่เกินไปจริงว่ะอันดับ 4,000 คนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงว่ะ Milan take the lead ไม่ล้ำปะ England looking to pass their โอ้ way โห through ล้ำไม่เคยเจอนะสวัสดีครับสวัสดีเตะฟุตบอลด้วยครับพี่สวัสดีครับขอบคุณไลค์ครับโดนไป played right into his path he's got away มาดิ2-2มาดิเอาหน่อยดิเฮ้ยเราก็ใช้ได้อยู่นี่หว่าเจออันดับ 4,000 เนี่ยเราต่อกรได้ขนาดนี้นะธรรมดาที่ไหนโอ้โหอย่าบอกว่าเกมบุกขนาดนี้เกมรับจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ยสวยถึงไหมดิถึงไหมดิถึงไหมดิเอ้า He's going to be disappointed with that Kaka it's a pretty loose pass โอ้โห Son Heung-min Son Heung-min was alert to the สวัสดีครับสวัสดีเล็กด้วยสวัสดีนัทนายพรุ่งนี้โดดมาใครเองเหรอหรือว่าพี่พรุ่งนี้พี่จัดอยู่แล้วพี่อยู่กี่แต้มครับตอนนี้กำลังจะขึ้นอยู่ครับผมนี่เจออันดับ 4,000 นั้นเนี่ยเอาไว้ขึ้นก่อนนี่ยังไม่แพ้ใครเก็บแต้มอยู่ดี2เนี่ยแต่ไม่แน่ก็แพ้เกมนี้สวยเทนวนอีกทีรู้ทั้งรู้แรงลีวันไหนยังจำไม่ได้ครับพรุ่งนี้ตัวอะไรครับโอ้โหปิดพรุ่งนี้ดีละครับผมซัมเมอร์ผมเกือบลดทิ้งนะใจเย็นเฮ้ยนี่เขาด่วนดับโคตรดีแต่เราเล่นได้ขนาดนี้นี่ผมว่าเราก็โอเคนะ Terrific half, 4 goals split evenly, beautifully set up for the second period to follow. มันบันเทิงอ่ะบอกเลยหาแล้วนี่รอแล้วโอเคครับใช้โอบักต่อโอบักไหนวะโอบักฟีเจอร์แอดมาริดอ่ะโอบักนี้หาโคตรยากเลยภาคนี้เปิดไม่ค่อยเจอเลยคิดก่อนจะล่าไมวิ หมายถึงเองอ่ะเบียร์พี่ล่าอยู่แล้วเจอคานแทบทิ้งโทรศัพท์ถ้ามันยิงอ้อมคานได้คงดีใช่เหรอคานตัวไหน102อ่ะท้อเลยกลับมาใช้มาร์ติเนสล่างทีมชาติเฮ้ยเอมิลิโน่ขอบคุณไลค์ด้วยครับคิดถึงผมปะเฮ้ยคิดถึงนี่น้องไม่ได้ฟังเสียงเสียเลยพี่ก็ไม่ได้ว่างมาทีมเลยเฮ้ยมันทำไมมันแหลกอ่ะVery good defending. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Maldini, Alexander-Arnold, Rummenigge, Bellingham, Rummenigge. In he goes again. 3-2 ว่ะ Boom. เฮ้ย There we go. And it couldn't be much 3-2 ว่ะ better. ยิง He อันดับ was born for the เอา glory. ดิ He's just managed. The apple on top of the เอา tree. เรื่องเวลา Sharp, simple, satisfying. He just knew what was on. Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb. ได้เราด้วย And he's done it again. He's got his second. ทำไงหากระตุกไม่รู้อยู่ดีก็กระตุกครับผมข้างหลัง So we have a แต่นี่ดีขึ้น breakthrough. แล้วเล่น Now ด้วยได้ how ไหม will ส things มัครซับ develop เลยค from รับ here? เล่นแรงอยู่ครับ Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair. Nesta gets across to intercept that. That's just playing it safe and simple. They need to play this quicker in transitions like this. Can he latch on to this? He's beaten the offside trap. And that's been levered clear. Rummenigge out to the right.
They want to be quick here. It's breakaway time. นี่ไง Oh, it's been intercepted. โอ้โหลุ่ม That's gone loose. Son Heung-min. Now it's Son Heung-min. Chooses to go back. Kaka! โอเคเฮียโอ้โหเฮียไม่ทัน Good stop. That สมัครซับครับ wasn't ผม easy. ซัพพอร์ตเตอร์ Simply 102 didn't do ไปข้างนะ anything wrong. He was thwarted by ขอบคุณอะไรครับ brilliance. มาโอ้แต้มนี้ใหญ่เลยเคลียร์ไปก่อน This is exactly the approach they have to take now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. You know, the interest value in this game might แล้วก็ just 4ไปดิครับผม 4-2 ยิงอันดับ 4,000 ตอนนี้เอาดิโอ้โหแล้วฟอร์มมาแล้วฟอร์มมาไงบอกเลยว่าลุมมันเก่งจริง England go 2 up and into a position of real strength. The crowd are calling for this to be put to bed. There's little sympathy about. ยกไปมงมาโอ้โหแล้วอ่ะโอ้โหเกือบว่ะโอ้โหถ้าจับขวานะถ้าเมื่อกี้มันจับขวาไปข้างหน้านะมันได้แล้วจับขวาไปแล้วพร้อมยิงเลยอ่ะโอ้โหนี่มันจับย้อนไปว่ะเฮ้ยโอ้โหหนทางแล้วเหมือนมันจะมาป่ะเมสซี่ไหมซุปเปอร์ซับในร่างเด็กเห็นว่าเวียดโหดอ่ะแต่ค่อยก่อนนะกันเวียดไปนั่งก่อนนะใครดีโอ้โหกองหน้าแล้วก็เฮ้ยกองหน้าแมคคโนวินรักกันแค่นี้พอ ขอบคุณติดตามครับผมสุดเฉยเอาบีย่าเหรอ We have got changes here from both sides. เดี๋ยว In บี fact, ย่า Alexander-Arnold goes short. โอ้โหแบงกี้เฮ้ยให้เกียรติเบลลี่หน่อยดิลงมา Ribery providing an outlet on that flank. นี่ไงเล่นหน่อยเล่นน่ะ ได้ลิเบลลี่มากลัวไม่ได้เล่น rises to this sort of challenge and he will be back เดี๋ยว for more. ยกไปครับ Messi chasing after it. ไม่ได้นะน่ะแซงมั้ยน่ะ Messi, he's shifting through the gears here. นี่ไงโอ้โหย้ำว่ะชนปลิวอ่ะโอ้โหไม่ที่ลงมายิงอ่ะโอ้โหถ้าเป็นบีย่ายิงเอ้ยถ้าเป็นลิเบลลี่ยิงไม่เก่งเหรออยากให้ลิเบลลี่ยิงมากกว่า Well, it's an inspired substitution. โดนไปดิเอ้ยเขาทางแล้วโอ้โหคมกิบเดี๋ยวยองเล่นหลังดีอ่ะไม่เอามาไว้จ่ายบอลหลัง3ไงเล่นหลัง3ตัวตรงกลางต้องคิดเลยเยอะไปดิครับยกขวานิ่มๆไม่เคลื่อนไม่ถึงโดยการหมดเธอเอาเรื่องว่ะแต้มนี้โคตรสำคัญเลยเล่นด้วยสมัครซับเลยครับสมัครซับแล้วเล่นได้ตลอดนะเล่นได้ตลอดครับขอเข้ามาขอเล่นได้เลยนะสมัครซับก่อนครับEngland were victorious Oh, here oh, and oh, rightly oh, so. oh, When you're allowed free license to strut your stuff in wide positions, we could only see one winner. ดอลลาร์ This is a ต่าง performance ชาติไปเนี่ย that hasn't ขอบคุณไลค์ครับขอบคุณติดตามครับแอลฟาสเฮ้ย4 เกมไม่แพ้เลยนะเนี่ยไหนดูดินี่ผมเริ่มเก็บแรงวันนี้เลยนะD2อ่ะเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานดิก่อนนอนนะครับ02แล้วก็ตอนเช้าว่าตื่นมา02แล้วก็อีก03แล้วก็นี่อีก53นะโอเคได้อยู่นะขอบคุณไลค์ครับนี่ดูดิเขาอันดับ 4,000 อ่ะโอ้โหตึงมือซะแล้วอ่ะเกมแรกก็ตึงมือซะแล้วอ่ะของกระตีมอ่ะเล่นด้วยสมัครซับได้เลยครับไป กำลังมา4 เกมขอบคุณไลค์ด้วยครับขอสัก10 ไลค์ได้ไหมฝากเคาะใจให้หน่อยแล้วกันเอาเรื่องเมื่อกี้ลุมยิงกี่เม็ดวะมาอันนี้มันต้องชนะ8ป่ะ8-3-24สตรีมถึงกี่โมงนี่เพิ่งขึ้นนะครับคุณวีรชัย
เพิ่งเกมแรกเองกดแรงไปดีหนึ่งไหวป่าวะเนี่ยซีซั่นนี้แต่มันมาขนาดนี้แล้วขอเถอะถ้า4 เกมติดแล้วเนี่ยขอถือวะนะสวัสดีครับสยุนอัฟฟานด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับมาฝากกดไลค์ให้หน่อยครับขอบคุณมากขอบคุณไลค์ครับ ตึ๊ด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 นี่ก็อีกหนึ่งปัญหานะจับคู่นานเหลือเกินมาช้าแต่มานะจัดไปขอบคุณครับรุ่มมินิเกเฮ้ยหมุนแล้วอ่ะขอบคุณท่านเดฟด้วยครับผมกดติดตาม thank you เคยเจอ5 ขีดไหมไม่เคยเจอมีแต่4 ขีดอ่ะดีสุดไม่เคยเจอใน5 ขีด4 ขีดเนี่ยเจอบ่อยกับ3 ขีดสลับกันไปมา1 ขีดที่นานๆจะเจอสักทีสู้ๆสักวันจะเป็นวันของเราเฮ้ยสบายดี1อ่ะแต่แค่จะตอนไหนแค่นั้นเองอ่ะอยู่ที่ฟอร์มวันนั้นมากกว่าว่ะขอบคุณเฮ้ยเปรมครับผมกดติดตามเนี่ย4 ขีดมันอยู่ที่ฟอร์มวันนั้นมาถ้าแบบมาดีขึ้นได้อยู่นะแต่ถ้ามาไม่ดีจะโดนหมดเว้ยเจอดีสองเหมือนกันมาเต็มที่จวบโอ้โหเจอจ่อกลางอย่างนี้ก็บันเทิงอีกแล้วเจอจ่อกลางบันนี้เอาอีกแล้วโอ้โหไม่ต้องเล่นมันหน้าคูมบ่อยต้องเล่นมันเฮียจูดลงไปก่อนนี่เฮียจูดหน้าคูไม่ต้องเล่นมันสวัสดีสินะเล่นด้วยสมัครซ้ำเลยน้องพี่ซื้อรหัสหรือปั้นเองปั้นเองครับผมนะหัวไปละนี่ปั้นเองนะเนี่ยเองก็น่าจะรู้นะถ้าปั้นเองเนี่ยมันขนาดไหนWell, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one. Whichever side of it you find yourself on, we have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing. And expectations are rising, and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. And as you can see, we've already started here. Foul จัน England have a free kick. สตรีมในเฟซทำไงอ้าวสวัสดีคุณบิ๊กไบค์สตรีมในเฟซผมสตรีมผ่าน OBS ครับ So Jim, speculative strike. ปรับภาพสูงสุด Fine stop from the keeper. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping. ขอรหัสแผนอ่ะEngland with their first corner, the first in the game for either side actually. Alexander-Arnold with the short one. แล้วก็1ไปดิเนต้าอุ้ยโอ้ Last-ditch defending, but that'll do. And now a sudden chance to counter. Robertson cuts out the pass. Rummenigge. โอ้โหเรื่องดับเบิลทัชไปหาเขาอย่างนี้แล้ว Just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Now it's Lewandowski. Closing in on goal. Bellingham. เข้ามาอย่างนั้น So gently.ตัววิ่งMbappe really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. Now it's Lewandowski, aimed beyond the defence. Well, he is the type of character who rises to this sort of challenge, and he will be back for more. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. โอ้ผมยากจังนะ That is good alertness. Pedri.
Threads one in. Hangs เฮ้ย one in. โอ้โหไม่ได้มองอีก Not the most accurate pass. Has a ยิง shot. เข้าอีกโอ้โห And the keeper passes the สวัสดีน้อง test. ครับครับผ Oh, ม that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. For a moment, you felt that was going somewhere, but they'll have to ย้ำฝั่ง go นี้ใหม่ again. Pedri. Plays a sharp little ball here. ต้องมาแล้วเลยลุมโอ้โห Goal kick. Ooh, No, goal no, I stand kick. corrected. It's a corner. เอาคนเนื้อ Have their second เอ corner โต้ now. เอโต้เอาไป7แล้วกันเอโต้เอาไป7แล้วกัน Alexander-Arnold plays it short. โอ้โห Pedri! เนต้า Smoothly โอ้ does โห it. กดดับเบิลดับไปหมุนอี Paris กแล้ว Saint-Germain can start a counter here. เออ Eto. Well seen. Saw that coming. Akanji. Nuno Mendes. เฮ้ยถึงปะ Alexander-Arnold charging forward down that flank. Now it's คัมแบ็กตาม Eto. สูตรโอ้โห Fires it in low. He's โอ้ gone โห for goal. มันไม่มาจริงเว้ยเฮ้ย A really close Good shave work, Thomas. and the Good last man. action of the first half. Oh. Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is Don't lots play. to be seen in it, lots to be taken from it. Plenty for the key figures to mull โดนเซ over, ฟหมด but it remains goalless. เฮ้ย So we reach the halfway point. England Yeah, ended well, that first half in such a strong fashion. I think we'll just have Oh, to we wait and make see you up now with if it they now. can rekindle that drive and that determination. Away. It's been great commitment, and that has to be What's the matter? maintained in the second half. ดีครับสวัสดีสมใจด้วยสวัสดี England ครับ head to the dressing room, not yet having broken through. Tight, cagey game. Neither team any จะมี further วาสนา forward ได้ than ขึ้ they นเลย were ไหม when เนี่ย they ดีหนึ่ง started เนี่ย out. And we're already back underway here. สวย England clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't Bye. quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening 45 จ่ายแบบไม่ minutes, ต้องคิดอะไร things really should improve. Fiddles it เอาแล้ว through. เรียบร้อยในหลุด Messi. เฮ้ยเขาอะหลุดด้วย So what can they make of this? ไป Rummenigge, he's got away. Big โอ้โห chance. ยังติดบล็อกอีกเออ Good spot. He's เฮ้ย seen อย่า the เล็กอย่า run. เล็กอย่าเล็ก That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way. Some really good ball movement. Looking tidy in possession here. It's a good spell of โอ้ possession โห this. อาคารที่พี่ Alexander-Arnold อันนี้พลาดเอง looking for the runner. Oh, red. Nice interception. อันนี้พลาดเองนะครับเรื่องเงี้ย England can breathe again. Just. เนี่ยจ่ายโง่ You เอง know, it was an intervention that had to be made. Serious trouble lay in store. ออกมาก่อน Bellingham. And still, we await the first breakthrough. นี่จะจ่ายเร็วดีครับเลยดีนิวเอาไปเคลียร์ออกเว้ย That's a throw. ขอดูสุดอัพมาได้เดี๋ยวจบเกมเจือบจึงใจกับเมสซี่ละเวียดเว้ยมาดีครับสวัสดีที่ตีศักดิ์ด้วยสวัสดีครับแผนนี้ถ้าใช้อย่างนี้เมื่อกี้อังกฤษ5-3-2 อังกฤษ5-3-2 อังกฤษ He's got plenty of space out wide here. โอ้โหเฮ้ยโอ้โหลุงไอเราก็จะคิดว่าจะยิงกับปีน The outcome could so easily have been different. And they can Mane, counter wey. here. Well, yet another interception and Mane, wey. a show of anticipation to be commended. Casemiro played out towards the right wing. Oh, now here's an interesting matchup. โอ้โห Massively! เปนี่
Oh, surely that deserved a better outcome. Yeah, it's very well timed. The delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against. โล่งกว่านี้ไม่มีแล้วเพื่อนโอ้โห Petri. เฮ้ยเดี๋ยวลุมวิ่งไปไหน And that interception was most necessary. ยังมีตัวซ้อน England showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources. แล้วเนี่ยโดนเองแล้วก็เรียบร้อยครับผมว่าหายนั่นไง And he hits the net. And late in the day, a telling moment. โอกาสเขายิงเนี่ยครั้งแรกเลยนะ The pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside. คือมันใช่เลย The finish was actually. โอ้โหเสียงหายแล้วด้วยไปแล้ว Paris Saint-Germain draw first blood here. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. Messi. เฮ้ยโอ้โหไม่คือ I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here. There will be 3 minutes added time. And here's Mohamed Salah. Alexander-Arnold. Wirtz. Messi. เรียบร้อยเป็นม้วนอีกโอ้โหจบ And the จ้ะ referee brings it to a close. One goal settlement, a tense and exciting game that just got away. Your final thoughts, Jim? Well, the surprise for me was seeing a team look so feeble in what is usually a strongly protected area. But the centre of their defence looked open and very, very unsafe. คือมันส่งมันใช่ไง Many thanks เก to ม Jim คือมัน Begley. ใช่ That's ไง all we have time for. Good ยิ evening ง to หนึ่ง you. เข้าหนึ่งเนี่ยคือทรงเกมมันชัดอ่ะยิงไม่ได้เนี่ยเล่นนิวสร้างให้พี่หน่อยโอ้โหบุกก็เยอะอยู่นะโอ้โหมันทุกวันนี้เกมแบบนี้เนี่ยท้อใจจริงๆทำไม่ได้เนี่ยประเด็นอ่ะโอ้โห5 เกมโอ้โหเหลืออีกตั้ง9 แต้มอีกต้องชนะอีก3 เกมวะเนี่ยโอ้เกมเมื่อกี้นี่มันเสมอก็ยังดีว่ะโอ้โหโคตรเสียดายเลยน่าจริงจบ0-0นะขอบคุณไลค์ด้วยครับได้เอโต้ใช่ไหม10,000 ทองได้เวฟคนเดียวทับจัดต่อน้อง 5,000 เอาให้คุ้มได้เดี๋ยวพี่เปิดเอโต้ให้ด่วนโอ้โหเสียดายจัดเกมนี้ดูทรงได้ดี2อีกรอบนึงอ่ะรอบเดียวไม่ได้ต้องเล่น2 รอบอ่ะนี่เอโต้ผมนะพี่บังคับหลังยังไงบังคับไปด้านหลังอย่างเดียวครับนี่7088 17นะ7088 17ครับนี่ประมาณนี้เลยค่าพลังโอเคเดี๋ยวไปเล่นกับซับแป๊บซับพอร์เตอร์ทำไมตัวมันฟิตแต่เตะบอลหน่วงๆครับไม่นะผมว่ามันอยู่ที่จังหวะเกมวันนั้นมากกว่าเน็ตช่วงนั้นอะไรเงี้ยความลื่นนะแบตโทรศัพท์ก็เกี่ยวนะลองไม่เล่นอะไรดูดิมาเล่นตอนเช้าโอ้โหลื่นปื๊ดโทรศัพท์มันไม่ทำงานหนักอะไรไงประมาณนั้นมากกว่านะมาครับลุยสวัสดีครับสวัสดีไผ่ด้วยซับผมรีวันที่22อ่ะพี่กี่วันนี่มาพี่ปรับภาพเป็นอะไรสูงสุด60กับไฮมั้งถ้าจำไม่ผิดพรุ่งนี้ตัวไหนบ้างวิเอล่าจิเปโตซิวาพิเตเชคครับเห็นที่เขาโพสกันนะประมาณนั้นนะไม่มีทายไผ่ไม่มีทายทองที่เหลือไว้พรุ่งนี้ใช่แล้วทองที่เหลือพรุ่งนี้ก็น่าจะมอบอะนะครับแต่ว่าจะมอบเท่าไหร่แค่นั้นเองอันนี้ตอบไม่ได้เลยว่ะแล้วแต่คนละมิเลยดีครับท็อปสวัสดีมอสเล่นเปล่าเกมหน้าเลยครับซัพพอร์เตอร์อยากเล่นด้วยการสมัครซัพพอร์เตอร์ได้นะครับทิ้งทวนก่อนไปขึ้นร้านมาดิใช้โทรศัพท์ iPhone ครับ11จองคิวสมัครซับเลยครับดูง่ายครับผม
มาโชเดอร์เช็คเอ้ยหลุดปะเนี่ยนิวหลุดอีกปะเนี่ยนิวพี่ว่าแหละดูทรงอย่างนี้เนี่ยโทรศัพท์ไม่ร้อนทำไงครับพี่โทรศัพท์ไม่ร้อนหรอเวลาเล่นหาอะไรมาเป่าดิมีพัดลมไหมล่ะพัดลมตัวเล็กอะสตรีมก็ไม่บอกมันไม่แจ้งเตือนเหรอสวัสดีคุณเอกรินมันไม่แจ้งอะหรือว่ายังไงเอาเช็คไหมเอาหมดบดเอาหมดขอบคุณกาก้ากดติดตามเอาทุกตัวคนคอนครับผมคนคอนครับชูฮับเฮ้ยนานเกินนิวน้องมาเข้าห้องเดี๋ยวพี่สร้างเองเดี๋ยวพี่สร้างให้นะฝากกดไลค์หน่อยครับขอบคุณมากโอ้โหแพ้1-0เมื่อกี้นี่มันยังแบบยังค้างคาใจอยู่ทำไม่ได้เลยว่ะแล้วประเด็นคือยิง1 เข้า 1มันยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ว่ะเขาส่วนมาทีเดียวได้เดี๋ยวรอบนี้ใช้ Wi-Fi โอเครู้จักเกาะมุกเลยแถวไหนแล้วไม่รู้จักทิ้งนี่ยิงไกลหน่อยโอ้โหยิงไกลไม่แทบไม่เล่นเลยครับโซโลสยิงไกลนี่นานๆจะยิงนักทีแต่ยิงไปส่วนใหญ่จะปัดได้นะไม่ค่อยเข้าแล้วเลยมาเดี๋ยวเล่นกับซับแป๊บเมื่อวานไข่ส้มมาดิไปปรับฟอร์มก่อนครับมาขอบคุณไลค์ครับผมมันต้องงี้ดิจบเลยthank you ครับขอบคุณติดตามด้วยเอาเด้นิวเข้ามาน้องขอบคุณคุณดอร่าครับอย่าเพิ่งเข้ามาลุกกุลิตอย่าพูดไม่ฟังเลยพูดไม่ฟังเลยใครเข้าเคิร์ฟเข้ามามอสอยู่ไหนวะเนี่ยมอสเล่นบ้าเกมหน้าห้องนี้เลยนะมอสนะแฟงรายการเข้ามาแกออกไปก่อนจัดไปมอสพรุ่งนี้นี่เรียกว่าตัวตึงเข้านะ3 ตัวนี้น่าจะกิเวโตซิวานี่ก็น่าจะโหดนะดูจากสไตล์แล้วน่าจะโหดจัดได้มานี้น่าจะตัวหลักเลยแหละคิวนี้ของเบคแคมครับมาดีครับสวัสดีเอ็นด้วยดีครับไปหมื่นใจครับเคาะหมื่นใจเดี๋ยวเปิดห้องให้ฟรี ขอใจเลยครับเปิดห้องให้ฟรีเดี๋ยวเล่นกับซับก่อนเล่นกับซับแล้วก็เดี๋ยวเล่นกับคนดูสักด้วยขอใจเลยครับเดี๋ยวแวะเล่นกับคนดูด้วยเล่นกับซับแล้วพี่อัพนักเตะยังไงถึงหลัก90มันแล้วแต่ตัวนะบางตัวมันก็ไม่ถึงนะแต่ส่วนใหญ่แล้วแต่ตัว5 ดาวถึงหมดเลยถ้าไม่อัพแบบมั่วนะเดี๋ยวนะสตอยคอร์บไปเอาสตอยคอร์บมาแล้วมูติใช้โอเว่นนี่หว่าผมอัพมากสุด85ตัว5 ดาวกดออโต้ไปดีขอใจไว้ครับผมเดี๋ยวแวะซัดสักหน่อยมาส
อนนะมันไม่ต้องสอนนะเองก็อัพปกติเหมือนที่เองอัพนั่นแหละ Well, a เดี๋ยว very เข้า good ลำ evening มัน to ที่ you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest. But regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre and the decibel levels are rising. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. Things have got underway here pretty promptly. หักเข้าซ้ายเปล่า And the shot's on here. There's the นี่ hit. ดีตรงดีซ้าย And he was there to get a vital touch. Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade. โอ้ย Well, the less said about that pass, the better. Well, I'm not quite sure Say he turn needed đi. to hold Có up bằng play phi quite turn as á. much as he Tại did mà- then. mà A kêu couple of turn his á. teammates were very annoyed. ถ้าส่วนตัวนะ Oh, that's ใส่ a เทิร์น fine ใส่เทิร์น interception. Looking for options for movement. นี่ช็อปเทิร์น Oh, he's เฮ้ย trying to skip past his โอ้ man. โหเหลี่ยมดีว่ะทำไมโอเว่นพี่ไม่อัพตันร้อยครับอัพไส้ในอยู่ครับ Good spot, he's seen the run. Now it's เฮ้ย Messi. โดนแล้วว่ะ Messi is fouled. มีเดี๋ยวเปิดให้ดูถ้าพลังข้างในชาเบียลองโซ่ดีไหมครับตัวนี้ดีนะอลองโซ่นี่คือตัวหลักในฟูลริเวอร์เลยแต่ชุดหลักนี่มันเบียดไม่ได้ And we have the first dead ball situation of the game. Promising one. He's having a good look here. เนสเวสขอบคุณไลค์ครับวอลเกอร์That pass isn't the best. Decent progress down the left. Kaka. โอ้โหพลิกมาเจอต่อเลย Interesting ball. Now it's Stoichkov. โอ้โหพี่แข่งเกิน and uncompromising. Kaka. พี่ก็แข่งเกิน Back on the ball again. จ่ายเบาจังวะ He acknowledges that he should have come up with something better there. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. มาเอโต้ Stoichkov. And here's Kéo. a chance. ปัดหมดตอนเนี้ย Oh, great save. Thì Real class. ตัวละ Well, ค that ร was ที่ชื่อว่า high-class ชาบี goalkeeping there to รู้ back จัก up ไหม his ก็ high-class เป็น wage. ชาบีลองโซ่ใช่ไหม Germany Ổn with level the bạn corner. They're first. That looks a good เฮ้ย ball. สูตรบาเยซี่เหรอ England Long can start a song. counter here. แจ๋วไปเลยครับ Threads one in. Well, played right into his path. Gets away from his opponent. ยิงหมด Rummenigge. อ่ะยิงหมด Defense อ่ะ has got rid of that. โอ้โหแล้วโมงเข้าทางด้วย Now looking to orchestrate a counter. Plays a sharp little ball here. นี่ Oh, he had to make that, and he did make it. งานเกือบงอกรีวิวเหรอต้องรีวิวเซิร์ชในไอ้ยูทูบมาพี่บอมรีวิวไว้หมดแล้วเกือบทุกตัวเลย And it's been taken short. In towards the middle. เฮ้ยปูโยเฮ้ And now they can spring out of defence. ไปคว้างเอาจวบ Owen fiddles it อื through. มเซดอฟ Played back to the goalkeeper. Keeper's got good distance on that. ครึ่งแรกเสมอแผน Reached นี้ดีไหม half ครับ time. Well, there it is, Có lòng half time. ball Not a của bad mi watch thèm by đi. any means. And the efforts Thèm of này, both thèm sides đi à? have been good, but neither have been able to ลอ penetrate. งบอลก็เล่น And ได้อ so ยู่ we นะ reach เปิ the ดโล break. ไม่ใช่ไอ้ And the บอม game ให้ไม่หา remains ลองบอลน่ะ goals. ตอนเซตมาบอลออกหลัง An อ่ะ intriguing half, lacking only in goals. The score 0-0. ลองบอลเคาน์เตอร์เนี่ย Substitutions taking place. เปิดโมงแล้วว่ะ
That gets things going for the second half. At least there's always a plus side to a scoreless half. Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here. Rummenigge. เรียบร้อยดิโอ้โห Oh, fine stop from the keeper. Rummenigge simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. ถ้าผมแพ้อาจารย์ยิงผมก็ดีใจนะ Alexander-Arnold plays it short. โอ้โหออกอีก Germany can counter promptly here. โอ้โหทำงานบาร์ซ่ามีเยอะแต่มันหมดอายุต่อดิ Robertson ที่ is คอน there แทคอะไร and he can ที่ pick เป็ it นเหมื up. อนเครื่องหมาย Gets โอ้ his โห pass away. And there's green เล่น grass ช้า ahead of อ him. ยู่ตรงนี้ A lot of space ahead of and the shot. นั่นไง And he's done it. ล็อกทีเดียวเฟี้ยวเลยขอบคุณไลค์ด้วยครับ Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the อะ flight ไร of that, เนี่ย it was แบ็ก too ซ้าย late. เพชรในตมเนี่ยครับแบ็กซ้ายเพชรในตมเหรอ Well, แอ it's ด an ที่ยัง inspired substitution. Terrific move by the boss. เลื I อก think ใช้ the manager's claiming an assist here. Number 18. Germany take the เฮ้ยโอ้โห lead. ติด Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's งา what น he's เสมอ paid to มา do. แล้ว And it's Messi. And he's been shifted off it. Oh, they can break here. Xabi Alonso spots it and intercepts. Oh, managed to get it away. No way through there. It's a pretty loose pass. ติดหมดไม่สนว่าใคร That's a throw. อะไรนะเรามาเดียวกันดีกว่าโอ้โหเกินสมัครซับมาเลยรีเบรีเวียดเบียมาขอบคุณอะไรครับ Substitution for England. สวัสดีครับสวัสดีพี่สุบินด้วยสวัสดีครับ Number 21. ไป Alexander-Arnold. Number นี่ 7. Good read. ทั้งที่เห็นอยู่ก็ยังจะเลือกจ่าย Net yet? He is just caressing the เฮ้ย ball. ได้อยู่เว้ยเรานี่มันสุดทางจริงๆว่ะ Germany have turned up with a human blockade. This is top defence. เอ้า Not the most accurate pass. ไม่เล่นบอลกันแล้วนักเตะ2-0 ไป Can he finish? He has done it. จบจริง Two up now. From the And worst they inning, are 2-3. cruising. ไม่ What about the pass, Peter? It was played so intelligently, and he picked out the perfect target. จบแล้ว Substitution. 2-0 Germany are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now. Yeah, they're looking for some Ui, imagination. ui, His job's going to be to add that element Sao of bây giờ craft vậy and hả? guile. The man pulling the strings. ชาบีตันโอ้มีหลาย Things ตัวว่ะ starting ชา to บี look very comfortable. We're looking at a very different game now. The command has been established. โอ้โห And it's ติด going อี to ก be another corner. So, third corner of the game. They've played it short. โอ้โหออกเองโอ้โห That is out of play. เรียบร้อยดี And out to safety. ไป Well, that pass isn't the best. เดี๋ยว Oh, good spread. เวียดเดี๋ยวตัวนี้เพื่อนโอเค Rijkaard. Look at the space here. Oh, ก็ there's แน่น the ไปซะ clearance. หมด England get it back again. Looks to the other side. ไป David Villa.
Showing good feet. He's had a hit. โอเคเอาเว้ย The net. มา With so little โอ้โห ก time ว่าจะมา left. มา Grandstand ช้ากว่า finish. เพื่อน That really was a thing of beauty, curled in effortlessly. พี่ก็มา Oh, ช้า that's a measured delight. The curly applied was immaculate. เฮ้ย ผิด โอ้โห England give Ih, tuonne themselves a yli. chance of a fairy tale finish. Added minutes. Well, who's under pressure now? It's going to require some inspiration. There's the shot. เออ ไปเพื่อน Looking to break out here. เล่นด้วยครับ อุ้ย เดี๋ยวนะครับ David ผม Villa. ผมไม่ได้อ่านขอบคุณโดเนทนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าใครนะ แป๊บนึงนะครับ ขอบคุณโดเนทครับ And it's Walker. ขอบคุณโดเนทครับ ขอบคุณโดเนทครับ อย่าเพิ่งหมด Right โอ้โห And that will be the final act. England played a big part in it, but they walk away with ยิงได้ nothing. อย่างนี้ดิ Any reflections on what you've seen, Jim? มาแนวบอ Look, ดเป็น Peter, ตัวเอง a เหรอ strength in any team has Oh, to be at GG the ว่ะ heart of your defence. And I'm afraid ใครวะ they เนี่ were ย found อ๋อ wanting พาร์ท in เหรอ that department. มีพาร์ทปะเนี่ย Well, thanks to Khop Jim khunนะครับ alongside ผม me, โดเนท and as the fans make their way ชอบ home, ดู so คลิป must พี่ we. มากครับ Good ขอบ evening คุณ to ครับ you. ก็ไปเรื่อยแหละ เกินสกิลนิ้วจริงนะเปล่าโอ้โห จีว่ะ พาร์ทเหรอ คนที่โดมา ขอบคุณโดเนทด้วยครับ พาร์ทใช่ไหมสอนอัพปีกซ้ายหน่อยเหรอ เล่นด้วยสมัครซับเลยครับ หรือไม่ก็จองคิวได้นะเหมือนน้องพาร์ทมอส มีคนตัดหน้ามอสอ่ะ เดี๋ยวให้พาร์ทเข้ามา พาร์ทชื่ออะไรอะพาร์ทเข้ามาเลย พาร์ทเข้ามาเลย ขอบคุณน้องพาร์ทครับผม กลับมาสนับสนุนกันอีกแล้ว พาร์ทชื่ออย่างขอบคุณคุณวายติดตามด้วยผมมากครับไม่เพิ่งเข้ามาพาร์ทชื่ออะไร โอเค ได้มอส จะถึงมอสอยู่แล้ว ปีกซ้ายเปดี้เปดี้อ๋อไอที่อัพใช่ไหมเปรดี้ขอบคุณติดตามที่78750เน้นความเร็วนะจัดสกอร์นะลูกพี่เปรดี้8 ปอดวิ่งซ้ายไม่เคยหมดอดใจรอพรุ่งนี้ใช่แต่พรุ่งนี้ไม่น่าจะได้ตีมไงก็แต่เซ็งไปหน่อยบินไปอีกแล้วบินไปอีกแล้ว อย่าพูดเยอะบินไปซะแล้วบอดโหดเกินพีมอนเต้ใช่ไหมมาทำไมO99อ่ะไม่ได้อัพนั่นมันอ่ะดิไม่ได้อัพสุดอ่ะดิอัพกักไว้ดิมาเข้ามาเลยพาสน้องสมัครซัพพอร์ตได้นะครับผมสนับสนุนโอ้โหแรงแพ้ไปเร็วมากเกมหนึ่งโคตรเซ็งต้องจัดแล้วพรุ่งนี้จัดอยู่แล้วเพราะเขาคือโอริมสักโอเว่นน่ะนะดูทรงมันจะบินกันทางห้องสงสัยจะโดนรวบโอเว่นนี่ก็เสียโอยังไม่ยิงเลยวะเนี่ยวันนี้โอเว่นเนี่ยยังไม่ยิงเลยเนี่ยมันขึ้นโอเว่นมาละปรับฟิตให้ยังปรับฟิตให้แล้วดีครับมีคิวต่อไหมสมัครซับได้เลยครับผมไม่ต้องรอคิวนะครับสมัครซับพอร์ตได้เลยสอนอัพโฟเดนเนี่ยครับโป้ไม่มีแล้วโฟเดนวายไม่ได้เล่นเลยครับโฟเดนส่วนใหญ่อัพออโต้หมดครับดูค่าพลังเสียโอได้เข้าเกมก่อนเดี๋ยวไมเคิลโอเว่นนี่รอสกิลหมุนตัวก่อนเปิดหาโคตรยากเลยเนี่ยตอนเนี้ยสกิลอะไปออกอะไรก็ไม่รู้โทรพาสซิ่งก็ไม่ออกเลยแทงช่องนี่หมดปัญญาแล้วขอบคุณไลค์ด้วยครับมาวันนี้กลับมาตีมนะหายไปอีก2 วันเนี่ยโอ้โหจะเลยจริงๆนี่นะไมเคิลโอเว่นนี่เลยนี่บูทแล้วนะประมาณนี้เป็นไง
สายเร็วขอหนึ่งสมัครซับเลยน้องชายน้องวายม.1 Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport around here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre and the decibel levels are rising. จะเกินหน้าเกินตาเกิน And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. Things have gone underway here pretty promptly. And the cutback. And he's cut it out. ไปก่อนมั่วจัด Well, he was clearly disappointed with that pass. Quality deserted them when they really needed it. He is through here. Oh, good read. And he's really put himself on the line here. จองคิวลิงก์หน้าโปรเลยครับหรือไม่ก็สมัครซับครับสมัครซับเล่นได้ตลอดนะซัพพอร์เตอร์เนี่ยมาเฮ้ยAnd we have our very first corner. They've played it short. That is good pressure, just hounded him off it. Portugal can start a counter here. โอ้โหส่งได้ล้อแหลมมาก Gets a good foot in there. They need to play this quicker in transitions like this. Gets away from his opponents. Decent hit. เฮ้ยโอ้โห Goal! Portugal! And Portugal score first. Portugal clearly executed that with considerable confidence. ก็รู้นะว่ามัน2 ตีนแต่แบบ once the ball was ขนาดนี้ recovered. เลยเหรอวะเอ้ยโคตรเวอร์โอ้โหเต็มข้อจัดจะเกินไปแล้วนะ Portugal take the lead. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. จังหวะรวนมาแล้วโอเค Rummenigge. Owen. โอ้โหมัน Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. ไม่ได้ยิงวะสวย And it's Eto'o. Fake. Great hit. โอ้ยังไม่มาว่ะ That was ขอบ no คุณคุณแมน routine ด้วยคนติด save. ตามยังไม่มา Rummenigge ว่ะ simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. ยังวะ Have their second corner now. Alexander-Arnold with the short one. Lovely bit of skill. No foul, says the แต่ referee. ก็หาพิสูจน์ตัวเองหน่อยเว้ย And now a sudden chance to counter. Oh, that's neat. Hits เฮ้ย it โอ้โห first ติด time. ช่องในมีทั้งทีโอ้โห Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. ลูกเทิร์นไม่มาเลย Appreciates เว้ย good football all round there. Bernardo Silva. นี่ไง And that's gone loose. Done delicately. เดี๋ยว Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Portugal clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. ไม่ตรง Has ก็ a shot. ไม่มีแม้แต่ Was คำว่า not ตรงก็ concerned by that. Okay, it's come to nothing, ขอบคุณ but ไล it's ค์ a ด้วยครับ warning of further สายฟรี threat สวั on สดี the ครับ break. สวัสดีเฟรงด้วย Rummenigge. ไป Kaká. Room for a shot. เสาโอ้โห
And he's taking no chances there. เสาสอง This possibly the last เสา play สอง of the ของ half. จริง Towering โอ้ header. โหเดต้า Oh, not the best of headers. ไปไหนอะนะเฮ้ยได้อยู่ That looks a decent ball. Rummenigge. Oh, well played. จบ And แล้ the ว whistle goes for half time. ไม่ต้องยง Steady, ไม่ต้องยิง solid, เลย and for now, where they want to be. Just one goal, and they have ไม่ it. มาเลยเนี่ย Good effort from both sides, but at half time, it is 1-0. จัดไปจัดไป Well, it hasn't exactly got the plan so far, but there's no need to panic. Nah. There's still plenty of time to get back into this. As always, an early goal would help swing things back in their favour. VS ขอบคุณอะไรครับผม Substitution for England. for England 21, Owen. Number 6, Riker. Number And that's the start of another 45 minutes. เราก็เปลี่ยนมาหลายตัวซะด้วยนะ England need to get the balance right to sort this Oh, out. by bit. Ambition must be complemented by just the right amount of caution. Oi. I think the more Oh, what's he จุด giving โทษ here? เฮ้ย He's มี given กั a งอินเกิ penalty. น England present their opponents with the best โอเพเยอ possible ร์ขนาดนั้น chance โอเพ here. เยอร์ไปเนี่ยตัวเนี้ย Look of Ủa, kiểu amusement and dismay from the culprit, but the Nó chập referee chiếu kìa. clearly thinks there was enough there for a penalty. well, it was deliberate, it Nó was chập chiếu cynical, kìa mới đấy, and Lee Khang you have In. to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done. The chance to pull further ไป clear. ขวาดีกว่าเราประตูด้วยดูทรงลีคังอินด้วยCalm as you like, and they're running away 2-0 ว่ะ Not a twitch, not Wow, a yeah, blink. I just think the Lee Khang keeper In chỉ được committed chứ. himself too early. 3 เกมติดนะเนี่ยถ้าแพ้ And Này very lén quickly, mà. the substitute sắp nhỉ? made his mark. แพ้ I จอ think ม the manager's claiming an โอ้ assist โห here. วันนี้นี่ครบรถว่ะ Portugal. After 49 ครบรถ minutes ว่ะ is number 6. โอ้โหดูให้มันเจ็บใจเล่น Things starting to look very comfortable. ไปก่อน Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off? เปลี่ยนตัวมาเพื่อโดนยิงแท้ Lee Kang In. ๆ Lee Kang In going full Oh, tilt down the oh. right hand side. อย่าให้ได้ Well, he ความ is มั่ the นใจ type ไป of ดีกว่า character who rises to this sort of challenge. ไม่จะบอกว่าหายนะ Shot a goal! And more and ยอม more ว่ะ and more. อะไรจะเกิดขนาดนั้นวะ And they are pulling clear here. เกิดเกินลีคังอิน Calm, composed, confident. What a super เอา goal. ไม่ลงแล้วอ่ะ The goal Mhm. scorer for Portugal after 56 minutes is number 6. โอ้โห ไม่มีใครเอาลง เสียบ หายไป 3-0 กูลสวัสดิ์เปลี่ยนตัวมาโดนยำได้ 3-0 and things are starting to look Phải, lúc awfully này. cosy. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and Ôi, they're starting to look cái lụt bên thung unstoppable. mới đấy nè. There could be more on the way. แล้วก็ส่ง It's ติ a ดบ poor ล็อก throw that, picked off with relative ease. เออ Pedri. The attendance Lúc for cái this này mà- match was 72,000. That's been intercepted. จ่ายก็ติดไปหมด And here's the chance to counter. เนือนี่ดี มาดี That's the throw. ลีกังอินน่ะ ซ้ายโคเรีย แล้วสกิลครบด้วยนะไอ้ลีกังอินน่ะ Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. คิมมินแจ Saliba. คนละช่อง Oh, it's a searing run. He is a man on a mission. He is อั through นนี้ปวด here. แล้ว And the shot. เฮ้ยกองหลังโอ้โห It's a goal.
จบแล้ว 4-0 Results no longer in doubt. ถ้ามันลงไปเล่นด้วย It's สมัครซับ just เลยครับ about how many. That's no fluke. It's what he was there for. Our Man, players man, like me, this fella almost have a Một lẽ. sixth sense to get themselves in such great Một lẽ. coaching positions. How quick-minded was that? กองหลัง100 ล้าน After 70 minutes is ทีมที่ทำมา number 21, Michael Owen. ฝั่งซ้ายนี่เป็นทุ่งโอ้โห เปลี่ยนมานี่คือหมดรูปเลย Portugal totally rampant here. เอ้ยฟาวดี Kaká. เอ Tries อ a ยิงติด shot. อีก Loose ball now. Không đi There's a tam chase on to retrieve it. หมดแล้วไฟติ้งสปิริตไม่มีแล้วตอนนี้ในทีม David Villa. ไป Interesting ball. Hit into the โอ middle. นาน่า He's in, โอ้โห surely. ไม่ได้ยิงอีก ก็เดือดเกิน Villa really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshalled. โดนแย่หมดเลยว่ะ And Portugal can อย่าบอกว่าบุก counter-attack ครั้งนี้ here. ก็ 5-0 นี่ Played บัน out เทิ to ง the เลยนะ left flank. คือไม่เอาอะไรแล้วอะ Smoothly does it. Solid defending. Refused to be out-muscled. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. ไป That's a shade optimistic. Messi. Yeah, they were looking for a counter-attack. เดี๋ยว Leicester promptly onto that, and that is that. มาก่อนเพื่อน Pedri. เฮ้ยจะกระตุกเฮ้ย จ่ายเลยก็โดนตัดหมดนี่เนี่ย Oh, it's a nice idea, but the execution was... ต้องมาแล้วแหละโถ่เอ้ย In. แหมมันมาตอนนี้อะไร A เนี่ย moment that needed composure, and Anh he em nói had in phải plenty tốt of mà. it. That's just Cũng clever. chịu cái He made the cam. keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other. Very nice. England Ôi. grab a goal, Ồ, but it's hard to see kìa. it as anything. Lee Kang-in! คือเอาลีคังอินไม่อยู่อ่ะตอนนี้ And that has kept the keeper on his toes. คือโซโล่เดี่ยวไปแล้วอ่ะลีคังอินอ่ะ เอาไม่อยู่ สงสัยต้องตัวจริงว่ะลีคังอินในทีมเนี่ย ต้องเอามายืนปีกขวาแล้วแหละถ้า A พี่จะเดือด moment ขนาด to นี้ try and place the cherry on the cake. หลังลวกยังไงดีครับ แล้วแต่เกมครับแล้วแต่เกม เกมไหนลวกก็ลวกครับ AI Messi goes short. มันตอบสนองเอง It's a loose ball. And that may well be that. That is ถ้าลวกมันก็ that. ลวก England ไม่สังเกต thoroughly เลย outclassed นัดไหน here. ประตู They เรา came แบบ up โอ้ against โห opponents เกิด who นี่ก็ were เกิด better ทั้งเกม in อ่ะ all areas. แต่ถ้านัดไหน No มันโดนยิง argument. มันก็จะแบบ How would you ตามส sum up ภาพ what ไป we've จี witnessed, จี Jim? พาจีจี Well, อะไร the กัน game ขนาด plan นั้น for วะ me just looked a little confused, and the คิว crowd เต็ม seemed ท้อง to เลย pick ครับ up ผ on ม this จอง early ได้อยู่ on, ครับ and ผม it คิว just มา created มา kind มา of มา negative มอส vibe โอ้ around โห the โอ whole กาสแล้วก็ stadium. เท่ากัน And นะ I think this performance was one. แต่คำว่าจบสกอร์มันคนละเรื่องสไตล์ไหนคู่กันผมใช้ตัวชนครับ ผมใช้ชนกับชนเลย แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ผมมาได้หมดนะจองคิวโดเนทเลยครับหรือไม่ก็สมัครซัพพอร์เตอร์ครับผมประรืมมามอสมา เดี๋ยวรีคังอินหน่อยดิ เอโต้ไปนั่งก่อน รีคังอิน เกเรตเบล รีคังอินอยู่ไหนวะ รีคังอิน ไม่เคยเล่นสักเกม โอ้สวย เข้าแผน โอเคเลี้ยงบอล ส่งบอลจบสกอร์ได้แจ๋วเนี่ย โอ้โหช้าไปหน่อย ความอึดน้อยโทพาสซิ่งมีดับเบิลทัชเอ้ย ได้อยู่นะ มาถือว่าเข้าแก๊ปถือว่าเข้าแก๊ปผมฟูลิเวอร์สมัครซับเลยครับ สมัครซับเลยครับผม เล่นได้เสมอ มาขอบคุณไลค์ด้วยครับ แจ๋วลี่ขังอิน
โอ้โหชุดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่ต้องพูดชุดนี้ชุดสุดตรึงนานๆทำได้ลุยเล่นล่าง2009นะครับเมสซี่เหรอเมสซี่มันเล่นปีกต่ำไม่ได้ดิกองหน้ามันก็เบียดยากในทีมมันนะกลางลุกมันก็สู้กาก้าไม่ได้นะนั่งไปก่อน Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening, a night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre and the decibel levels are rising. ไมคอน And this place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. นี่สวยได้แล้วแหละ And already we're on the way here. แก้เกมเลยเหรอแก้เกมเลยเหรอ Well, Jim, in an era when we have plenty of high-quality goalkeepers, how would you rate the Brazilian Julio Cesar? I think you have to have him up there as one of the greatest ever, Peter. You know, some may suggest he was more than that, but that's hard to say. 6'2", he may not have been the tallest, but in terms of command of his area, presence, speed off his line, I would say he was in a class of his own. He is through here. Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past. He's left his man, Soboslai. บล็อกวันจันทร์ตัวอะไรมาเวล่าปัตติวิเอร่าปีเตอร์เช็ค Hungary with their first corner, the first in the game for either side, actually. เฮ้ยโอ้โห Hungary could บอล try it ไซส์ again สงสัย now. ครับไม่ติดบอลมันโค้ง Hungary corner number 2 then. And now they can spring out of defence. He's got away. Rummenigge. โอ้โหมาเกเรเล่ไหนที่แข่งนักแข่งหน้าวะเนี่ยลุมหมดแล้ว It's a Pedri. เปดี้ What an absolute shame. The composure and imagination to set himself free. He should be locked up after that. Ruben Dias out to the right. He's looking to set free a runner. เฮ้ยตัวนาย And that's been intercepted. Good defending, albeit from an unexpected โอ้ source. คนละตัวเลย Yeah, listen, we often get critical of a forward's tackle, but that was squeaky clean. Neither of these two want to come off second best. เดี๋ยว And the counter is on. Aimed beyond the defence. ไม่ถึงอีกบาเรซี่ That's ruffled a few feathers, but well dealt with. คนละตัว Icon. It's a good run down the right. สวย Maicon got Bye. a long way forward to join the ไม attack. เคิล He's shifting through the gears here. เฟก Can he put it โอ้ย away? เฉียดเสาไปอีก A real chance and a real let-off. ติดโค้งไม่ Okay, ไหว it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the ไม่ break. รู้อ่ะไม่เคยนับว่ะพัก And
And the first half is มั done. นน่าจะติด But it โค้ has ง been a นิ half ดนึงว่ะ largely of could haves ล็อก and มา should เข้า haves. ขวาแบบ Perhaps the เท้า more มั่นใจข impatient องตัวเอ amongst ง the นะ supporters will feel they're overdue a ขอบคุณ goal. ไลท์ด้วยครับ But it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break, it's 0-0. Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break, 0-0. มาฝั่งนั้นเน้นครองบอลน่ะสไตล์นี้อยู่แล้วครับผมสไตล์นี้อยู่แล้วชินจิมาโอ้ยเย็นโคเล่นี่ไงไม่ต้องเน้นมาแล้วครองบอลเน้นเปิดเลย เน้นเปิดซะเลย So deadlock still as the second half begins. Oh, good read. โอ้มันแหลกว่ะ England come out this half somewhat altered. Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter. Well, the run has been sold a little bit short there. Hungary clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. ขอบคุณติดตามจ้าสวยดิ He'd have done well to reach that. ช่องนี้ว่างนะไปเลยครับ That looks a good ball through. He's found a way through. โล่ง Chance. ๆมาลิเบอรี่อย่างหนึ่งกดซับพอร์ตเลยครับ Well, คุ it ณโอ้ would have been harder to miss. ตรงไหนพี่ Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement. That's already something to admire. But how about the pass? Just wonderful. Loved it. England take the lead. Oh, half-time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half. โดนเฮ้ยเอ้า Look at the hits one. โอ้โห He's got a goal. สลับตัวไปตัวนั้นไม่แย่งบอลนะ In a matter of มั่นใจ moments. จัด Well, if ever you want to see a lesson in responding to a deficit, that's it. Their heads didn't drop, and now their chins are up. เนี่ย It's the stuff you work on the training ground time and time again, and it came off. เฮ้ย โอ้โหลูกโคตรง่าย And that has added a whole new complexion to the game. Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your ได้ chances. อยู่ครับ Brilliant. Rummenigge. Great hit. จานติดฟิล์มหน้าจอแบบกระจกนานแล้วหลายปีนะกระจกยังไม่เปลี่ยนเลย And it's been taken short. แล้วก็เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิดีครับสวัสดีคุณด้วย And they've got their lead back. เรียบร้อยดีเนต้าเฮ้ยอย่าให้เลื่อนสมัครซับเลยครับคุณทัน Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? A real chance to break. Great lead. โอ้โหยอม No mistake. ลูกนี้ยอมเลย A game of thrills, all square in มง the เดือดเกิ blinking of น an eye. Well, Con going bự, behind con has gì, simply con mồm, triggered con a từng. collective determination to hit back, and they merit nothing less. The movement so precise, the finish sumptuous. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. สวย So all square and not for the first time. Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely up now. ทำไมมันไม่ตบหักคัตแบ็กมาวะ That's just playing it safe ทำไม and มันต้อง simple. จ่ายตรงๆไปด้วยวะลิเบอรี่ Outsmarting him this time. Rummenigge. Steaming on goalwards. โอเคได้ช่องนี่ครับพยินรักด้วยมานำอีกรอบหนึ่งมาดิ Into the lead once more. Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty พูด combination. ไงแล้ว Well, this is what we've been waiting for. Look, I just think they've kept at it and got their reward. Now they need to hang on to it.
รอบนี้มาฝั่งไหนจ๊ะมาฝั่งขวาอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ Steered out wide, but he won't reach that one. Hungary really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. ไปก่อน Check punts it upfield. Nice try, but he wasn't buying it. ไปครับอนุ Moved on forwards. เดี๋ยวอุ้ยได้ 6 added minutes has been indicated. Bellingham. Condela. สวยสวยโดน And that has left him in a heap. He's gone down, but the referee just tells him to get back up again. ไป Gets away from his opponents. แล้วก็เลดี้ He has done it. ไม่ว่างเลยเลิฟสวัสดีครับสลิมกอล์ฟไรเดอร์ There's the goal they've been looking เอา for. ว่ะฝังว่ะเลิฟมาช้าจังนี่พี่จะไปแล้วเนี่ยวันเนี้ย Transition with bite. They won it back เนี่ย and แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ bit ว่าง hard. อีกนะสตรีม2 วันเลยติดไปงานแต่งว่ะพรุ่งนี้ไปงานแต่ง2 วันนะน่าจะมาวันพุธเลยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว L2 พี่จะไปแล้วเนี่ยเลิฟ And that will be the final act. ไว้วันพุธแล้ว Solid, พี่ if มาวัน not พุธอะพรุ่ง especially นี้ก็ไม่ว่าง fancy. Always วันนู้น in ก็ไม่ว่าง control. ที They นี้ก็ did จะไม่มี enough งาน to แล้ว win it. Rummenigge ทีนี้ก็จะแบบ claiming the ว่า man of the ว่าง match ถึงปี award, ใหม่แล้ว and there is very little room for argument. Well, what are your thoughts ไล on ฟ์ today's นะครับ game ผ then, ม Jim? เดี๋ยวว่าจะมาส England ตรีมทั้ง look 3 ชั่วโม very ง impressive here, Peter. The ไม่เคย backbone ทำ of ได้ this 3 team ชั่วโม is ง so strong, and it proved to be the แนะนำ decisive เนี่ยตัว area. ที่ส่งบอลดีๆเนี่ยครับโอ้โหมีเยอะ With จี that, จี it's มอ time ส for me โอ้ to โห thank Jim โคเลอร์นี่ Beglin คือ and to wish you a very good evening. ของจริงว่ะคนไม่มีใครเซฟเลยนะประตูนี้มันก็ตึงกันเกินประตูไม่มีใครเซฟให้เลยนะของแท้ของแท้ของแท้โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามเดี๋ยวเจอกันวันพุธนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันพุธเลิฟวันพุธเลิฟวันนี้มัน2 ทุ่มเลยเนี่ย2 ทุ่มเป๊ะเลยตอนเนี้ยนะครับไม่ว่าง2 วันเลยไปงานแต่งโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอหลังงานแต่งจัดไปจัดไปพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการไปเด้อนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากไปครับแยกย้ายครับผมวัยรุ่นวันนี้คนดูเยอะอยู่นะเนี่ยในเนี้ย